lagi bakal bukan katanya enggak.
bumung haba Kamini mulsyo nini para ni bumung ke Tangpui para tini nang tama-tama manko jagawo aro som sersa Mairung kisata berema bo man na kisa man kenang bahai ma tongkha mono mane ha bahai ma tongkha bakha tongthoka de gehurta tongthoka na kata sabur paisai deman ha sabur paisai deman maya maya Buyung Santi Mulsom, Tangpui para, tini nang oro tama-tama manka Mairung mano, Berman mano, Som mano. bahai ma tongkha nini bakhawo bongrok mane bahai to de tongthoka na hamja khade nang aw man marok Tija tongthok kata, tongthoka amone saka ke borok rok paika no Payo, na ke tabuk rogo lockdown ni jorao ba bumahai ke joraka tilai tongkha no rok biang chamung rok khlai deman Chamung kholai na manja, abun bagai serkani Mairung balai tongo. amo sabur sai deman Mairung Ketor ni program, pat, ang sai me na amo jeng sai khna rowana sabur kha borok nini sini mungrograri tako puila nini para ni bumung tai nini bumung ang karo Tangpui para ni Gordon Jomatia nini para ni bumung an paran bumung ke Tangpui ke tini oro sabo Mairung rok ba phai kha abo nang sai deman tini oro Mairung bak phai nei yang Chini taku songno Biswamani para ni phai bak phai ka jengno bo am chai ni borok Biswamani champong nogon ni Chongponogor digini borok tini jengno rok phai suba phai ka Mairung rok bak phai tai berman rok pu ke nang bahai ma tongkha o mani rok ba phai mani no borok manai rufai mani Mairung rok akor rufai man bagai belai kan jeng borok no hambai riwo ke tabuk sak jora norni o tampuyo busuk family no rojak kanang ke deman tini rufai ka 36 পরিবার no rufai ka tini erpore taibo tong khoi pon next time go rufai nai hinai sabu bagai belai kan borok no hambai maru mungkin Laya. Ini bumung tai Biswamani parani utuge tini Tangpui ebong lumthong jeng Mairung ban ni phaiman jeng khana koro mai mase nai ba laifang lui chai tong ni khanai jeng para kaisa uduk lai chini parani hoite jeng motamuti nang puisa khangai brongdo tini ni sala jeng Mairung bak phaika Mairung loge jeng beraman 300 gram kai sum 1 kg kai jeng phaika tabuk Tangpui motamuti jeng ri phaika tabuk jeng lumthong na lamthong lungthum jeng thangai rinai kai chini parani motamuti jeng tini koro 36 পরিবার jeng 36 পরিবার ka
7 केजि पाइरं प्राय 7 केजि के 7 केजि बाथ थेसा कुप्लुं 7 केजि हेरखा गाय जों ताक थामै लुमथुं थाङै रैनाय गाय ताव जों खर' रै पाइ थाङै ताक मथा मथि जों सेस खायखा जों ताव जों लुमथुं थांनाय ता जों मा खाखाय जों अন্য पाराबो जों खायनाय तबे जों आस्ते आस्ते सेस खाय दं